Ҫӗршывра Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртесси пирки нумай калаҫаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче иртмеллеччӗ. Ҫӗршыва кӗрлеттерекен коронавируса пула сасӑлава каярах йӗркелесси пирки ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин пӗлтернӗччӗ ӗнтӗ. Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртессипе пыракан хатӗрленӳ ӗҫӗсене республикӑри Общество палатинче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри суйлав участокӗсене 7000 ытла халӑх сӑнавҫине яма палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме общество палати 20 пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ. Сӑнавҫӑсен тӗп тӗллевӗ – суйлав тасалӑхне тивӗҫтересси, процесс йӗркине пӑсакансене тупса палӑртасси. Хальхи сасӑлав ыттисенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Вӑл 8 куна тӑсӑлӗ. Сасӑлав кунӗ ҫитиччен эрне малтан кашни хӑйӗн шухӑшне палӑртма пуҫлама пултарӗ. Тӗплӗнрех кун пирки ятарлӑ сайтра каласа кӑтартнӑ. Кашни суйлав участокӗнче икӗ сӑнавҫӑран кая пулмалла мар. Сӑнавҫӑ пулма кашни ҫын пултарать. Чи кирли кунта саккуна пӑхӑнса ӗҫлесси. Сасӑлавра йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулсан вӗсене тӳрех халӑха тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсене пӗлтермелле. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсем никамӑн та иккӗленӳ ҫуратмалла мар. Ҫавӑнпа общество сӑнавҫисен тӳпи ку ӗҫре питӗ пӗлтерӗшлине палӑртрӗҫ пухӑннисем.